20-шықәсазы Кавказ ампыҵахаларазын ицоз аибашьра иахҟьаны, ашьхаруа жәларқәа мчыла рыԥсадгьылқәа ирыхцаны атәым тәылақәа рахь идәықәырҵон. Усҟантәи атрагедиа ду иахҟьаны иԥсаҟьаны аҳәынҭқаррақәа ирылаԥсоуп дара. Аҭоурых аҿы зеиԥш уаҳа иҟамлацыз аҭагылазаашьа хьанҭа иҭагылан аԥсуаагьы урҭ аамҭақәа рзын. Рыԥсеиԥш ирбоз рыԥсадгьыл ааныжьны, ихҵәаны ицар акәын ирзыԥшыз ахьырзымдыруаз Османтәи аимпериа иаҵанакуаз аҳәынҭқаррақәа рышҟа. Реиҳараҩык рыҩны-ргәара зегьы былны акәын ишыхдырҵәоз. Иахьцоз иргоз маҷын, аха аԥсуа изын аҵак ду змоу, ихәышҭаара анцәа илыԥха злаиуа ҳәа ииԥхьаӡоз архнышьна аанрыжьуамызт, иахьцоз иргон изылшоз зегьы. Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа рҿы имаҷҩӡам урҭ архнышьнақәа иахьа уажәраанӡа еиқәырханы измоугьы. Ари Аԥснытәи инаауаз саб иабду рыцҳа дааит уахьынантәи. Урҭ иааргазоуп. Арыхнышьа ҳәа ҳашьҭоуп ҳара. Ирзаагоз ааргагәышьеит уи саб. Ара иахьааиуаз ирфоз рымам, иргоз рымам, рыбжаҩык нхеит, затем ара иааиаанӡакы, арагьы Раԥыка ҳаҳҭқәа аҭара, Раԥыка Истамбул, Ауа инхеит. Ҭыԥк уахь иаан. Ауанџьалқәа зегьы иҳаман усҟан. Икнаҳан абысҭа уа ируан, ркәац уа ирыруан, иалыздыруаз акәац ҳарҩуан, ауанџьал ани, ус шәашьҭоуп ҳәа дысзынаҳа. Ауанџьал ани икнаҳан ашә, ари, акладқәа ирҭаҵаны, аҭел кладқәа ирҭаҵаны идырҩуан, икнаҳаны, ауанџьал аан, иҭакнаҳаны. Атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы инхо ҳадиаспора зегь реиҳа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу Ҭырқәтәыла еиқәханы иҟоуп иахьала Аԥсны иҟам аетнографиатә гәыԥқәа, асацқәа, хылҵасаа ҳәа изышьҭоу, аҳҷыԥсаа, ԥсҳәаа, гәымаа, цәыџьаа, далаа, ҵабалаа уҳәа. Арҭ рызегь џьарак инхаӡом. Ақалақьқәа Сакариа, даҽакала Адаԥазар захьӡуи Дҩызџьеи рыкәша-мыкәша ишьҭоу ақыҭақәа рҿы инхоит асацқәа, аҳҷыԥсаа, гәымаа, абжьыуаа, абзыԥқәа уҳәа. Билеџьик, Инегель, Есқьышьеҳир ақалақьқәа иахьрыҵанакуа инхоит далаа, ҵабалаа, цәыџьаа. Аҳҷыԥсы қыҭа ду Ефҭениа акалҭ аҿы ишьҭоуп рацәак идуум абзыԥқәа ахьынхо ақыҭа Алгәызбеи иқыҭа захьӡу. Алгәызбеи Маанк Ацҭа иԥан. Иара иакәын Ҭырқәтәыла ианнанагаз ари ақыҭа ԥхьагылас ирымаз. Шәышықәса ирықәу Рамзи Ҟалӷьы иаб Ҳамиҭ ахҵәара ианақәшәоз дызцыз дара ракәын. Рамзи иаб иоуп уаҟа инанагаз. Иабду Мамсыр ихьӡын. Уи Аԥсны дынхеит. Аԥсуаа акыр рылан, акыр рдыруан. Амесаџь аҵуан, акәмацәа ршәырҵон, акәмацәа кьаҿ, акәмацәа гәыџьықә, акәмацәа ҟарҵуан, акәмацәа. Аҭауацәа ирсуан, ас еиԥш ицеиҳан акы ираҳауан. Уи инаҟаҵан, ас еиԥш ицеиҳан сааит, аҭакьаҳа ишышәҭар ҳахьуан. Ус рҳәуан, акәмацәа рхәуан шьапыла. Акәмацәа ҟаҵаны ишәырҵуан. Ауапагьы ыҟан, ауапа зегьы ирзышьҭӡом. Акәымжәызар ҳәа, абри сеицәа акьаҿ маҿ акәмацәа анҭәуп. Алас иалхны, асакәа, акьаҿагьы, аиқәа, кәмацәа иалырхуан. Нас шьапыла ирхәуан. Ара усҟан, ажәытә аҭакәажә иҟарҵон. Ирымаз, ирыхӡыз маҷны атәым тәыла иқәнагалаз аԥсуаа аџьамыӷәа цәгьа рхыргеит, аха рхы еиқәдырхеит. Анхара даара ишыуадаҩызгьы рхы иахәон, идырӡуамызт, ирықәныҟәон аԥсуа ҵасқәа. Сабду иаб иоуп, Мемеҭ Ефенди ҳәа ишьҭан. Уи иԥа Иусуф ихьӡын, Иусуф иԥа саб рыцҳа иакәын, Нури, Нури ихьӡын. Уи аамышьҭахь иаанхазгьы са соуп. Сашьцәа ыҟоуп. Аҳҭқәа Кефкен иҵхыҵит. Анкьа зегьы еилатәан. Ҩнык аан еицыҩнан, мамзар егьаҟагәышьан уажәы ари хәыҷ-хәыҷы иҵегьы ҳаԥсы ҳгауа ҳаналага, ҳабӷьаауа ибӷьааит акәымзар, усҟан џьаргьы ирышьҭӡамызт, аԥсуаа ҳазнарыцҳаз уи акәын. Уажәы аиаша ҳҳәап, пату мымкәа ҳахьҭачо, ҳахьцо-уахьцо егьаҟам, абра краҳуеит, краҳгоит, амхы акәзар иҳамоуп, аџьықәреи акәзар иаҳрыхуеит, ача акәзар иаҳрыхуеит, ара ҳауп, реиҳа еиӷьуп рҳәон, ирышьҭӡамызт. Аԥсуаа рыԥсадгьыл аанырмыжьрада ԥсыхәа рымамкәа ахҵәара ианақәшәа, атәым дгьыл аҿы иахьнанагаз ирфоз, иржәуаз зегьы аԥсуа фатәқәа ракәын. Аамҭа цацыԥхьаӡа аҽыԥсахрақәа ҟало иалагазаргьы, рандуцәа ирҿырҵааз аԥсуа чысқәа иахьа уажәраанӡа издыруа рацәаҩуп. Ҳара ҳаԥсуоуп, ԥсышәала сара уажәы сҭаца иаалазҳәо лдыруеит. Ҳхәыҷқәа ирыздырӡом, ҳхәыҷқәа аҵарагьы иаҿуп. Аҩнгьы ранцәагьы ирыздырӡом аԥсшәа. Аԥсуара цеит. Адунеи аԥсуа чыс иаҟоу зегьы иҟаҳҵуеит. Аҟәыд ршьаны анкьа, уажәы иҟаӡам. Апрыҷман ҟаҳҵуан, иаҟоуп шәа шәахьгьы. Аманџьар ҟаҳҵуан, апырпыл абӷьы. Уахь иҟарҵома, сара санхәа рыцҳа абар. Ҭама аԥсуара иахьадыруа аԥсара деиуан. Апырпыл абӷьы шьымҭан аҟаԥҳа аҳаҟьа нықәҵаны илжәуан. Аҳаҟьа нықәҵаны иаахны, каимак нас, хьшьхәарҵәы змоу акаимакгьы имоуп. Ахҷаԥ. Акаимак апырпыл џьыка уигьы уа инаҟалҵаны аҳаршьыл асызбала ааҟало аҟаԥҳа. Уи ашьҭахь акәтаӷь ахәыҷқәа ирзеиӷьуп ҳәа ирыцны акәтаӷьгьы ижәны инаӷралҵон, нас уи лҟынтә, егьи лҟынтә иаҳбаз аԥсуа чыс, аԥсуа чыс изегь рыла иҟалон. Апырҷман акакан аҳҭуан. Акакан нас акәты иаҳҭуан, аҟәыд ҳчаԥон, ахәыла ҳчаԥуан. Урҭ аԥсуа хәыл хазуп, аҭырқәа хәыл хазуп. Ахәылхагьы, абас ахәылха ҳаман ажәытә. Ахәылхагьы чаԥаны цәгьа ирзеиӷьуп, иаасны, иааххны. Каканла. Уи нас акакан рацәаны иамазар, аршы, ажәытә аҳаҟьаҿы иаҳхуан, сара аҳаҟьа сымоуп. Аҳаҟьа сымоуп, аԥхныга сымоуп, уажәыгьы саҿуп. Абри акакан, уажәы ани агәақьҳәа инаҭаны азлагара еиԥш иаалаго, ахәш иҵыҵын. Ихҵәаны Ҭырқәтәыла ианнанагаз, аԥсуаа ачеи ахәӡеи аазрыхуазгьы ыҟан, аха еиҳарак аус здырулоз, иаадрыхуаз аџьықәреи акәын. Ауӷә рҳәоит, аԥсынч рҳәоит. Уи ҳара ҳан аԥсынч ҳәа иашьҭоуп, абзыԥқәа ауӷә ҳәа иашьҭоуп. Иҟьаны иақәрыԥсон, иақәыԥсаны ирфауан, уа ишьҭахьынгьы ус иҟарымҵозаргьы, ани ҩантәи инцалак ахантәарааны аӡәы иҭарыԥсон, уи абжьарақәа зладрашәогьы рыман, ачагала идрашәо, уи ари џьызыла иларҵо, ҩантәи ицаны ахантәа иҭыԥсаны иларҵо, уи аџьызы злалыргоз, абжьара излалыргоз аҵх хҿак аманы иалыргон, нас чагала идрашәон. Аџьықәреи аҟәыд. Уи еилаԥсангьы иҟарҵоит, хаз-хазгьы иҟарҵоит. Хазы ианаҟарҵо, алаба ладыргылоит. Ара еиқәуп, исымоуп. Аутрақәа ҟарҵон, аҟәаб ауп, аҟәыд ауп, апырпыл, аџьымшьы, аџыш, аҟәсҟәа ауп, аҟәсҟәа сымоуп, араҳана, аҵыбра. Алаҵарақәа, аарыхрақәа иахьала знапы алаку еиҳа имаҷхеит. Ирацәаҩӡам аџьықәреи аарыхны зхы ныҟәызгогьы. Избанзар, акапитализмтә система иармариеит зегьы. Аха иҟоуп ажәытә абысҭа злырхуаз, рабдуцәа рҟынтәи изаҳаны, иахьа уажәраанӡа изгәалашәогьы. Леишәа қьабз аныҟаҳгозар, ҳабдуцәа иҟарҵаз каҳажьыр ҳҭахӡам. Ҳабдуцәа ачаҩ дырҩуазаргьы, ҳаргьы ҳрыҩуеит, аха ажәытә нас аԥуллук зырҳәо, ҭырқәшәала аԥуллук сҳәеит. Ацәқәа ҵакны, акәаҭан шьҭа аӡәы иныҟәигӡо абас акырқәак ыҟоуп. Уи ала идыно, ирцәаӷәо. Ирцәаӷәо, чылагьы ицәаӷәон, камбашьлагьы ицәаӷәон. Акамбашь ныҟәыргеит. Акамбашь иаҳхьон, нас ара аԥуллук аӡәы шьҭа ицәаӷәара азыҳәан акьыскьанӡа акамбашьқәа ыҟан. Уажә ишьҭыҵит. Сара ажәытәӡа аԥсуа, ижәдыруама, аԥсуа ибысҭа шьылаӡам, иани, аџьықәреиӡам. Аџьықәреи Америка ирбеит, аџьықәреи Русиа ишааз еиԥшгьы ҳаргьы ҳааит. Ара ҳанаамҭала, ара аџьықәрирҭан. Заҭан ҳабацәа Истамбул имтәаӡеит, Анқара имтәаӡеит, аџьықәреи ахьрыларҵоз џьара рбар рҭаххан, арҭқәа уи азыҳәан итәеит, аџьықәреи ларҵон, дара иларҵон. Аха ҭаҳум арагьы иҟан, уахьынтәи иааргазаргьы ҟалап. Аџьықәреи аԥхьа шьҭа ахьузызырҳәози, ахьа иалырхуан џьоукы. Ахҵәара ду аан Дал Ҵабал иқәҵны Ҭырқәтәыла инанагаз ахьынхо ақалақь Есқьышьеҳир иаҵанакуа ақыҭа дҩызцәаа деиуоуп Харааԥҳа Гәинешь. Ланду лоуп изҿылҵааз Гәинешь ибзианы зыҟаҵашьа лдыруа аԥсуа фатәқәагьы. Аџьықәреи сҵеит, аизҵаа аҟаҵашьа сҵеит, аца аҟаҵашьа сҵеит, аца. Сара уаҳа исҵази, аҭобар, ашә аҟаҵашьақәа сҵеит. Ашәырха аума, ишԥарҳәо? Ашәырха. Ашәха, ашәха. Ашәха, ашәха. Ашәха аҟаҵашьа сҵеит. Шьарда бзиақәа, санду илдыруаз зегьы сара ислырҵеит. Уазыԥҳа, Аишьаҭ лыхьӡын. Ачаҩышьа ҟалҵоз бдыруама? Ахырҵәы хылхуа, иахьа ахырҵәы лырҵәуа, адырҩаҽны ҿылраҵон. Араӡага иҭалҭәон, иахьа илхьаз ахьшә наганы иалалҭәон. Уи иналалҭәо, ус, мчыбжьык аҟара ахьшә алалҭәон. Ахьшә иџьа ираӡаӡаны, ираӡаны ианаалҵалак, иааганы, акы инҭалҵон, аџьыка аҭаны, убри ирфон, уажәы қьефир ҳәа иааҟарҵоз акәын уи. Шьҭа қьефир акәын убри ачаҩы ззырхуа. Аизҵаагьы, ари арахә, ажә, ататара ихны аџьыкала илырԥшуан. Ҩба-хԥа мшы аџьыкала лырԥшуан, нас, уаџьаҟ иҭарналҳауан, уи иҩуан. Аца асара хәыҷқәа, рымгәа аанда аца рҳәоит, ас хәыҷык ацуп. Уи ааҭыхны, уигьы аџьыкала илырҩуан. Нас иӡәӡәаны ахырҵәӡы иӡаалҵон. Ахырҵәӡы. Ахырҵәӡы, ашәаӡы. Аҩбароуп иӡаалҵон. Ахыз, ахыз. Нас уи, лырҷаԥшьон. Мчыбжьык, 15 мшы аҟара лырҷаԥшьон. Уи, иӡаалҵон. Ахырҵәы, ахырҵәы иӡаалҵон. Уи лырҷаԥшьон. Нас уи, ахш иаҭаны ашәны ихылхуан. Каканла аҟәыд рчаԥон, каканла амгәа рчаԥон, каканла акәты рчаԥон, каканла, ахәыл иаҵәа, ахәыл шкәакәа, уи зегьы рчаԥон. Аҟәыд, абагдад ҟәыд ҟарҵон, аҟәыд иаҵәа ҟарҵон, каканла ирчаԥон. Ахәацагьы лжуан, илырҩуан, лнапаҟны хәыҷык иааршәны илырҩуан, нас акакан абысҭала иҟалҵон. Абысҭа уны каканла аҳаҟьа иқәылшьуа. Аџьыка саргьы иҟасҵон. Апырпыл рҩа ижны аҳаҟьа иқәылҵон, аџьыка алҭон, ахәысхәа алҭон, ашәахәыс ҳәа акы ыҟан, уи алҭон, аџьыш алҭон, илхуан. Ахәысхәа алҭон, аџьыш алҭон ирацәаны. Аџьыка алҭон. Апырпыл џьыка анаҟалҵо аҩа алҭон. Аӡагьы, ахырҵәыгьы иалаҵаны иҟалҵон. Аҟәыд ршьышьы анаҟалҵо, аӡа алҭон. Ахәаца лжуан. Нас уи илырҩуан лнапаҟны, илхуан дара бзиа иқәҵаны, апырпыл џьыка алҭон. Ахырҵәы аҭаны ихазы иҟалҵон, аҭаны ихазы иҟалҵон. Акакан аҭаны. Аԥсны ианынхоз асацқәеи аҳҷыԥсааи рыбжьара инхон Цәыџьаа. Дара иахьа Ҭырқәтәыла Далааи Ҵабалааи иахьрыланхо хқыҭак ыҟоуп: Ҳасандаре, Елмабаҳчеи, Қьунчес. Цәыџьаа ԥхьагылацәас ирымаз абаӷбақәа ракәын. Есқьышьеҳир ақалақь аҿы инхо Севим Баӷаԥҳа Қьунчес ақыҭа дааӡеит. Аԥсуара, асас даара уихагылон, имаҵ аууан. Ашьжьымҭан угыланы ужь аҟазар, уцәа аҟазар, рҭыԥ иқәуҵон, ухышхырҵәы уҳәон. Аӡә дааир сыԥхамшьааит ҳәаны, иулшо ала маҵак изысхап уҳәон. Ҳаԥсуара Аллаҳ иумырӡын, ихазынан, ибзиан, ҳаргьы ҳалшоз ала акы ҟаҳҵақәон. Ҳара ҳаԥхьа чуардынла ицон, ҽыла ицон, аҳәсахәыҷқәа ныҟәон, аҷкәынцәа аҭаҳмадацәа аҽы иақәтәан, аҳәсахәыҷқәа рышьҭахь игыланы ҭымра-ҭымра икәашо, иныҟәо ицон. Ижәҩа ацарақәагьы кәалаҩхеит, ажәытә ус еиҳа еиҭанаиааиуан. Лакә иҳәагәышьалон, самџьар рыцҳа, Аллаҳ раҳмеҭ иҭаат, Амаанагьы дук сыздырам, аха уи слымҳаҿ иҭахеит санхәыҷыз аахыс. Аԥсышәала иҳәон. Нана-нана маҭы даауеит, џьаха-џьахәа рхәан даауеит. Уара Бикәа дырхаџьа Шьхангари ԥаҵахаха, Шьындрыԥҳа кәаркәар, лкалам ҵакы иаԥсан, лара хархан лыԥсан. Антара деиқәшәазаарын, лыла лыԥсы бырзықьхан ҳәа убри санхәыҷыз самџьа иҳәон, убри ак ҭахагәышьеит, ишҭахаз здырам. Зыԥсуара ыӡыр ҳәа ишәоз, ахеиқәырхараз апрограмма ӷәӷәа змаз аԥсуаа иахьнанагаз атәым дгьыл аҿы рлеишәа, рҵас, рқьабз иашьклаԥшуан. Дара рыҩныҵҟа имаҷҩӡам ажәытә аԥсуаа имҩаԥыргоз аныҳәарақәа згәалашәо рхыԥхьаӡарагь. Ԥхьа аҭаҵагара ҟарҵон. Аҭаҵа амҳара дааҩнаган, аиҳабы лыҩны аҟны дыргон. Уа аиҳабы уа диныҳәон, дылныҳәон, иаҟоу аиҳабы иаҟоу дзакәу сыздырам, маҭак аиҳабы дхаҵоума, дыԥҳәысума иаҟоу, дырныҳәон, акы лырҭон, уа ҩажәик лырҭон, ҩа ҽык лырҭон, ҩак лырҭон. Нас ҭекрар ачара анаанҵәалак ашьҭахь, аҭаҵа дырныҳәон, аӡахьы дыргон, уа аныҳәара ҟарҵон, аӡаҟны дганы ачаҿа ааҟарҵон, аҭаца дырныҳәоит ҳәа, аӡахьы дыргон, мамзар лымацара дызцаӡомызт аӡахьы, аиҳабацәа дыргон. Хәыҷы данлоулакгьы ҭекрар, мызкы ашьҭахьгьы ҭекрар аӡаҟны дганы дырныҳәон, уа акы ҵарҵон, еихак егьик акы ҵарҵон. Аӡы злан дылхамлап ҳәа. Аҳалыжә еиԥш ичаҿа, абас аҳалыжә еиԥш иҟаҳҵон, аха иаҳа идуны иҟалон, аҭабаҟны иаҳӡуан. Уигьы аҩны аҭаацәа ирфон, аԥхьа иныҳәон, ҳаԥхьа ачаҿа Аллаҳ ҳхахьы иагӡап, ачаҿа афара Аллаҳ насыԥс иҳаиҭап, иныҳәаны, нас дара хәыҷы, аҭаацәа хәыҷык агьама анырбалак ашьҭахь ргәылацәа ирырҭон. Аӡы злан дылхамлап ҳәа иҟарҵон. Ажәларқәа зегь реиԥш ашәаҳәара, акәашара зҵасыз, қьабз иалаз аԥсуаа атәым дгьыл аҿы еиқәдырхаз ашәақәеи акәашарақәеи рхыԥхьаӡарагь маҷӡам. Уа иҟоуп иахьа Аԥсны иуԥымло акәашарақәагьы, иаҳҳәап, аԥсуа кәашара захьӡу, даҽакалагьы Аӷәи Алабеи ҳәа изышьҭоу, Азазара, Рынаа уҳәа. Иахьа уажәраанӡа ачарақәа рҿы изыцкәашо, излалаго Аӷәи Алабеи роуп. Ианыхдыркәшо, еилагыланы ахапа ҳәаны, аураашьа икәашоит, уи алагьы ачара нҵәоит. Аҭоурыхтә ӡеибафара иахҟьаны, Аԥсны аҵкыс рхыԥхьаӡара акыр еиҳаны иахьа Ҭырқәтәыла иаланхо аԥсуаа рыҩныҵҟа аамҭа иарӡыз шмаҷымгьы, акыр ирацәоуп еиқәырханы ирымоу аԥсуа ҵасқәеи ақьабзқәеи. Урҭ зегьы ҳара ҳҟынӡа иаарыгӡоит ҳабдуцәа, урҭ рабдуцәа иаԥырҵаз аԥсуа доуҳа, аԥсуа цәаҩа, аԥсуа ҟазшьа.